account lona magasha papa ka pola tsampo salute tsene mo tlo hata molamu tsolang hanyana ke bala magulong tloleng ka matlape pula ha ke so hola tabadia ka ngwana gole ngwana nya thutu ke peleu le gatana jwa montso lona ntja thotse go bentsa di khotja bona di hlabetso maka o teng ha le boka le siemo ke yana le tsebo ho hela le jwa le sa thapa matsole tsheke tsinti ka khola le boka ma khosha dikwata maso mo timpas nange se tsale ngwana ke khutla ke mola sa ke tlhabisitse mahadi ka di buyeta ke ntshaselela kela go motsa mapya ha ke di jelle o tshwana le go tla se thata ka ta ga di khauile masaka mphakane ke betsa le tsheke tsane ke a khala le go tsibile ba phaka ba hana ka nnete o tla le buyeta mmeleng ya batho ke pele sa mathanga mo go tla le moshanyana ba twela ke ba palame ke begeletse ke bitsa ka o dima ke ba foke ba tla utlwa fela ka le tshelo go ke fihlile le ntse le pina le twela di thapa sello ke sa ile shile me khoma ga ke itse ba di go ba di khala ke suahle mahalo wa pina ke botse me sodi fa ke di sa khona lo nya ka la mangwe petala ikagetse makaoteng e ya mabolo ka dilo ga pela mongwe ba thaba le fifulo tse tsoa pa santa lo tla le phela motseng se ka ke maphaka tsa ditaung sheba me hato ya lona magana ngaka le tsengete le kwala ke le mohale se ka ke thiba ka lona maguna bitswa ga di fata e fogalla makaoteng ke sona mari ke kgethetsa mapa ba teng go di ka balla mabitleng halo ye melele se mala ke suya le go ngaka di thatike le tlapo ka le bolawa jwa le go le tse junya go nna ke le kgwathela ke ngaka tshitja ja go feta ke makile nga bona thokolo se phela ha ke moshana wa tsopa ke go ya ba tla ke tsepela la ke thotla e fito la ntja ke fasolwe se ke la thola ke poma maleme se ba ntse o tsa di khobo di tla ngwa di hang ke phela mana na tsotsiba sa ke ba sena ntšhelete ba diela phogogong ke ne ke itheta ke re ka ba ke phelela o sotle ga di dipele di na le ba jitaung go ya moga ke a ke ba sala ke solo ke mogala ke jega ditepe tota di tlangwa tse di hantle ke apepelo ke a metha ka le botsa dibatha ba buang ka nna ba ikema fela ke mathile matlhasi ba mang a sente tseleng tšhao se tsabe se tuma kgauola ke gongwa le ditipa sohala ke a makala matsipa no o batlang fa mo gona bontata e re tseba o tantshang gwa ka jwang go le serita se pheto go la ka tiba ke gona matlhong o thoba tsedingko o tshwana le butasa ka gona na sa tshone wa tshehisa ke phakwalo mo ntsha phatane ka upasela phokong sa pegadi ya le magumatho ba e hatile mohatlang e tlo ba bola kwane ha e lwana ya ke tloa e ba tshwala ka mathe ba swaba le go le ngwaga jwa le thabile banana le tsele poma ditshwane mehatla le ge ke basadi le ntsala hampele senang fika ga o tlatsetsa mashodu le batla nnontsa gona le leselle ka polega le tlaikela mogenenyana ke fa mo mona ke batlo matshediso mala fa ba jwetse pele ba bua ka nna ba itšhebe metsing ga ke batlo supa motho diphoso tsa ka goja ke kodisa batho ka batla ke senya mmino ke wela kgabo magoleng ga di ka tse ka fetoa sethoto ke sutwa ka melona ke fopotsaile ke tshwana le bona ga ke a itekanana ntho tsena ke makgoba dithabela monko ka santša šheletse tlhatheng ebina ke sea ditsanya mogao pele sa di hata ka mmotlhanya masoleng sa kang ganyane ke ebine le basotho ba thaba o kena le mogopa ga dintlhatlhametse mokalo ka monoti ya boisiubenta ke fita ke sentse ke jantlo maballo ke famotse tseleng ka ga e sa le mabedi ke biletse ke le gašhela gapa tsone tsotang go ifela le bantampeng ga e se mokana setšhathe magabane ka pole bakeng diphetela ka pomokollo paseka kwa ga e sotlhanya masoleng phaga ka dinipidisi ya mala utlwane bua ka megaeso a ke majaka gotle ke tseba mo ke tswang ke laue ke kentse pele a tshepekeng kogonana magašhale ke ile ka o bolaya e ne sa le kgwadikampa matheba mokgogong ka tlasa a pontsho mogolwane o šheletse mapeta phiripela sena wana tantine le sekgalamaka o tla tshwanone le bege tupe ka nnete ga seana tsetse lešhalatakadima le mollo wa tai ke bua ka tirika ga molamo ya tlhanya masoleng e ntse ke go ka magaši a taung a mabedi ga kgojane le kgagipotsotswa ke lefala disela o builile tšhankaneng nna ke kgobala ntwa ke lona dilemo ke solela o šhela dikanontweng lwetsang kgoditse wa tate sepikilane a khutle ke a lwantshwa motse o thao mabapi thaba dinona motseng ga lethaga ke kolola batho ba iteke sebitsa bona ba ditse mašhalameng a fetsa ditogo ka tello supa ga molamisi kola kgotlho heša bogo pasitse kadime o tshwana le madinyane ya mothosela etsong ka ke o fele bitso la thota solle motho wa magume go epela nageng thabaneng ke bona ga kangkganyile dishopse ke dibue yo motsho mabefole go bonela ngwana mmuso mama ga dilo tsa gašea lena la gao le tloelela o thotselela bathong ke thotela se jwang sepokang ga tsatsi letšhaba ba gašea botele le phetobina ka sata se o poma bogikgwe o mosikela o motšha ditabeng wa fitlhang kgaletso ko biti ya lebollo o kolwanyana la beke le matsatsi ya magago ga o ya thabeng o thobisitse o tshwana le ya khutla ke a o bona ke ne ke o fanyaile ke o beke selata ke itse o tla lefa molato motlha le theoang ga wa phela o thopotse sepokong tate mongala ke tšhotle ga tsebo o kgwasanakedi ga le kage mo lebolotseng ga le yampona tlhanyane le ya fotsa ke gantso ke ruta ka moga mophato ke tshwege tlhagisa ke bona gane ke bona fela ke kgobotsi ya setlhaba batho ba keleng segele dithabeng ke supa banana dingwaga ba le mophatong ga ke a bolola segwa ke tswa bathong komakelawa ke phamisitse matsogo dikgwala di ageleng masapa dijana ga ke a tlogetlama le lefubedu ga ke toututswa ga e lona ke tshwanana pele ke kopa maguma ke mathela bathong ke tswa fapela